1994 года ў Пінску праходзіць фестываль, які даўно стаў адным з культурных брэндаў горада. Кожны год у халодныя зімовыя вечары гараджане з задавальненнем прыходзяць у гарадскую канцэртную залу, каб хоць на гадзіну далучыцца да чароўнага свету музыкі. Мы впервые здесь. Я решила своему молодому человеку сделать такой подарок на 23 февраля. Я считаю, что молодежи нужно просвещаться и что-то устраивать необычное. Это был очень потрясающий сюрприз. Я был удивлен. Я сам пинчанин, но ни разу не был в этом месте. И будет интересно услышать. Больше радости, наверное, в жизни у меня и нету сейчас. Как музыка, как концертный зал. Прекрасный, здоровский. Просто. И вся музыка нравится, вся. Двума музычнымі прэм'ерамі парадаваў фестываль сёлета прыхільнікаў музыкі ў Пінску. Творчая праграма гітарыста з Венгрыі Ферэнца Берната і выступленнем саліста Белдзяржфілармоніі Аляксандра Данілава. Не пакінулі без асалоды аматараў рускага раманса. Перад публікай выступілі вядомая піяністка Тацяна Старчанка і салістка Нацыянальнага акадэмічнага вялікага тэатра Беларусі Наталля Акініна. Завершыцца форум 27 лютага выступленнем гарадскога камернага аркестра пад кіраўніцтвам Аксаны Макарэвіч. Яны прадставяць гледачам разнастайныя творы ад класічных кампазіцый да джазавых.